Moni nonse okunda nkhani. Lero takubweretserani nkhani yochitika mdziko la Tanzania komanso tigunda magawo angapo akwathu kuno ku Malawi. Ndipo nkhani yonse ndi yakuti pa April 1 chaka chino cha 2026 anthu ku Tanzania anadzuka ndi nkhani yosokoneza kwambiri. Mitengo ya mafuta inakwera mwadzidzidzi ndi kupitirira 30% mu usiku umodzi wokha. Ndipo pasanapite nthawi pa April 2 chaka chomwe chino cha 2026 president wa dzikolo yemwe ndi Samia Suluhu Hassan anachosa mkulu wa bungwe la Energy. Ndipo kenako pa 8 April limene ndi dzulo chaka chomwe chino cha 2026 president walamula kuchepesa kugwiritsa ntchito kwa mafuta ndipo wachenjeza amalonda ndi nzika. Koma funso ndila kuti kodi zimenezi zikutanthauza chiyani? Kodi nkhani ndi yotani kwenikweni? Tifotokoze zonse mwatsatanetsatane. Koma kuti tidziwe zonse komanso kumvetsesa nkhani tikhalire limodzi. Ndipo langa dzina lomwe lija Mike Thompson. Pa 1 April chaka chino cha 2026 bungwe la EWURA limene ndi la Energy linatulutsa mitengo yatsopano ya mafuta. Ndipo malingana ndi chikalatacho petrol anakwera kuchokera pafupifupi kuchoka pa mtengo wakale wa 2864 Tanzanian shilling ndi kufika pa mtengo wa 3820 Tanzanian shilling pa lita. Ndipo malingana ndi kukwera kwa mtengo izi zikuyimira pafupifupi 33%. Ndipo zotsatira zake transport nthawi yomweyo inakwera ndipo anthu anayamba kudandaula ndipo chuma chinayamba kugwedezeka. Kukwera kumeneku kunachitika chifukwa cha nkhondo ndi mikangano pa dziko lonse, makamaka kuyamba kwa nkhondo imene idayamba pa 28 February mchaka chomwe chino cha 2026. Nkhondo ija yapakati pa dziko la Iran yomwe ikumenyana ndi dziko la Israel komanso America. Kusokonekera kwa mafuta kuchokera ku Middle East ndi kukwera mtengo kwa mafuta pa dziko lonse lapansi. Ndipo izi zikutanthauza kuti vuto lisira dziko la Tanzania lokha koma ndi vuto la pa dziko lonse lapansi. Ndipo pa 2 April chaka chino cha 2026 president wa dzikoli amene ndi Samia Suluhu Hassan anachosa mkulu wa bungwe la Energy yemwe dzina lake ndi James Mwenyekule. Ndipo anachosedwa tsiku limodzi pambuyo poti mitengo iyalengezedwa kuchokera pa 1 pomwe bungwe lidalengeza mitengo yatsopano pa 2 ndipo pomwe mkuluyi amachosedwa. Ndipo zifukwa zimene adamuchosera munthuyi zinali zona kuti boma linkafuna accountability. Muzolankhula za boma adafotokoza kuti mkuluyi ndi bungwe lake adachita izi osawuza wanthu kuti akhala akukweza mtengo wa mafuta. Mwanjira ina zinali zozizimutsa nzika za mdziko la Tanzania. Ndipo malingana ndi kuchita izi iwo adafuna kuti anthu akhale ndi chidaliro ku boma kuti likuchitapo kanthu pa zofowoka zina zimene madepartment ena oyendetsedwa ndi boma amachita, maka pokweza mtengo osaziwisa nzika za mdziko limene la Tanzania. Ndipo pa April 8 chaka chomwe chino cha 2026 Samia Suluhu Hassan walamula mabungwe onse aboma kuti achepese kugwiritsa ntchito mafuta, kuchepesa maulendo osafunikira, kuchepesa magalimoto aboma. Ndipo pamenepo pa nkhani yochepesa magalimoto aboma walamula kunena kuti convoy yake izikhala ndi magalimoto 4 kapena kuti 4 okha basi. Ndipo onse ogwira ntchito mboma maka amene ndi nduna azitengedwa pa basi imodzi, palibe kugwiritsa ntchito galimoto layekha, ndi ganizo lofuna kuchepesa kagwiritsidwe ntchito ka mafuta kamene akunena kuti ndikoononga ngati munthu akhala kugwiritsa ntchito pa galimoto iyayekha. Ndipo cholinga chawo ndikufuna kusunga mafuta komanso kuyankha pa vuto la pa dziko lonse. Ndipo mawu ake president wachenjezanso amalonda kunena kuti asakweze mitengo mopanda chifukwa. Ndipo mawu ake wafotokoza kuti katundu yense yemwe adalikale m'mashopu komanso yemwe adagulidwa kale sakuyeneka kukwezedwa mtengo chifukwa kuti sakukhuzidwa ndi kukwera mtengo kwa mafuta chifukwa kuti mu nthawi yake yomwe ankagulidwa kapena kuwodedwa adawodedwa mafuta asadakwere. Kotero katundu yense yemwe alikale m'mashopu yemwe wapedzera kukwera kwa mtengo sakuyeneka kukwezedwa, ndipo malo ake akagulisidwa pamenepo atsatira mitengo yatsopano. Ndipo asagwiritse ntchito mafuta ngati chinyengo kapena kuti kupedzerapo mwayi yofuna kukweza mitengo ya zinthu mofuna kuphinja nzika. Ndipo iye wanena kuti katundu wakale monga tafotokoza kale sayenera kukwera mtengo chifukwa sanagulidwe pa mitengo yatsopano. So malingana ndi zimene zikuchitika tsopano ndi kuti transport zakwera mtengo, mitengo ya zinthu
yayambanso kukwera, komanso moyo wa tsiku ndi tsiku pamenepo ndiye kuti wayamba kuvuta pang'ono ndi pang'ono, ndipo anthu ayamba kumva kupanikizika kwa chuma komanso kukwera kwa moyo kapena kuti cost of living malingana ndi zimene akupeza pa msika, malingana ndi kukwera kwa mitengo ya zinthu zosiyanasiyana. Ngakhale nkhani ili ku Tanzania, ifenso kuno ku Malawi tikukhuzidwa kwambiri chifukwa nafenso ngati dziko timadalira mafuta akunja. Musayiwale kunena kuti dziko la Malawi silipanga okha mafuta mdziko muno, m'malo mwake timagulanso nafenso kunja, ndipo Malawi sigwiritsa ntchito mafuta ake timagula kunja, so mtengo ukakwera pa dziko lonse ifenso tikumakhuzidwa nawo. Choncho kuno ku Malawi nafenso takhuzidwa kwambiri chifukwa cha kukwera kwa mitengo ya mafuta amene akwezedwa chifukwa cha nkhondo imene imachitika kapena imene ikuchitika kumeneko ku Iran. Ndipo kunonso ku Malawi transport iyakwera mitengo, ndipo maminibus ndi mataxi nawonso akwera mtengo, so ulendo panopa wayamba kukhala ovuta. Ndipo ndikukhulupirira kuti ndinu mboni mtengo umene mumagwiritsa ntchito poyenda ka distance kena kake mu nthawi yambuyomu, mtengo umenewo si umenenso ukugwira ntchito padakali pano. Ndipo ngakhalenso mitengo iya chakudya nayo iyayamba kukwera. Katundu ochuluka amayenderanso mene mtengo wa mafuta ulili kuti akhale pa mtengo wabwino kapena pa mtengo okwera. Choncho kukwera kwa mtengo wa mafuta kwakhuzanso katundu osiyanasiyana maka zakudya, choncho mtengo wake wa chakudya wakweranso nawo. So moyo wa anthu ukuvuta, ndipo ndalama panopa sizikukwanira kufikira zomwe anthu amafuna kugula. Mbuyomu ndalama zimatha kufikira zinthu zina zake, koma mmene mafuta akwera ndiye kutinso ndalama yomweyo singafikire zinthu zomwe imafikira mbuyomu. Kotero munthu ayenerekanso kuinjizira ndithu ndalama zimene amagwiritsa ntchito pa moyo wake wa tsiku ndi tsiku. So anthu ambiri akuvutika, koma mfundo yofunikira kwambiri ndiyonera kuti vuto la mafuta ndi vuto la pa dziko lonse, si vuto la dziko limodzi lokha. Ndipo kulodzana chala pa nkhani kungakhale kulakwitsa kwakukulu, zisangotengera kuti dziko lanu lachita react kapena kuti lalandira bwanji nkhani nanga layika ndondomeko zotani popewa vutoli, koma nkhani yakusowa kwa mafuta komanso kukwera kwake mtengo ndi vuto la dziko lonse lapansi, zimene zikutanthauza kuti izi sizikungochitika ku Tanzania kokha, komano zikuchitikanso m'mayiko ena, ngakhale Malawi nayo ili mkati mwa vutoli. So abale ndi alongo, nkhani kutiphunzitsa kuti dziko likhoza kusintha mwadzidzidzi chifukwa cha zinthu zakunja. Mwanjira ina, mayiko omwe timakonda kugula zinthu m'mayiko ena, ngati mayiko zinthuzo zavuta kapena zikukanika kapena zikukwerezedwa mtengo, ndiye kutinso mitengo yathu m'mayiko athu imakhala kuti nawo iyakhuzidwa. Ndipo mafuta ali ndi mphamvu pa moyo wathu kuposa momwe timaganizira. Tangoganizani kunena kuti kumenyana kwa nkhondo ya pakati pa Iran, America komanso Israeli kwa nthawi yochepa masiku 39 a nkhondo kwakhuza kwakukulu momwe mtengo wa mafuta ukuyenera kukhalira mayiko apa dziko lonse lapansi. Ndipo atsogoleri ayenera kuchita zinthu mwachangu, koma funso lalikulu ndi ili: kodi Malawi ikuyenera kuchita chiyani pa vutoli? Kodi ife ngati nzika tingaziteteze bwanji pa kukwera kwa mtengo wa moyo? Lembani maganizo anu mu comments. Musayiwale kuchita like, share ndi subscribe kuti mukhale woyamba kumva nkhani zofunika ngati izi pano pa Sam Mavita YouTube channel. Ndipo mu video ya mtsiku lero mudali ndine wanu nthawi zonse, Mark Thompson. Bye. If you wanna know my story, find some Mavita. If you wanna know your story, find some Mavita. I'm allowed to go